nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Hámark Hollur félagi. Jón, sjö marka sigurinn í kvöld. Þið fengur nú alveg ágætt mótspilur svona framan af. Já, heldur betur. Það voru bara mjög sprækar og voru að berjast hérna 100% kraft í fylgi stelpur. Ég er bara að hrósa þeim fyrir bara mjög góðan leik. Var það meiri mótspilur og átti kannski von á? Nei, alls ekki. Ég lagði upp með að þeim mæta okkur svona framan eins og ég gerðu og hérna, við vorum ekki að leysa kannski, við vorum að leysa það vel, við vorum ekki að nýta færi sem við fengum. Þannig að þetta hélst svona nokkuð jafnt í fyrirháleik en svo sigur við framvörðin seinna og ég bara rosalega ánægður með þennan leik. Taldi að þessum liði kannski á stöðuna í deildinni, þið eru svona miðja deild, er þetta svo staði sem þú svona hafði hugsað að vera á? Já, við settum margt með að ná sjötta sætinu, erum búin að berjast hérna allt tímabilið að ná þessu fjórða, fimmta sæti sem bara frábært. Það búið að ganga alveg ótrúlega vel og ég vona bara að við toppum réttum tíma sem það verður úrslitakeppninni. Taldi um úrslitakeppni, nú fer kannski að styttast í þetta, hvernig finnst þér svona deildin vera að spilast? Svo þeim valur fram náttúrulega með bestu liðin og svo kemur IPA að fá eftir þeim og hérna, Stjarnan kannski búin að heldur lakar en maður bjóst við. Ég held að þetta verði þarna hörku úrslitaleikur, þetta verður mjög skemmtileg barátta. Má ekki gleyma líka að þið eru kannski með nokkra unga leikmenn sem eiga bara framtíðina fyrir sér. Ég meina, ná reynslun úr leikjum eins og þessum og úrslitakeppni? Já, algjörlega. Ég rótar nú ekkert svakalega mikið í þessum leik en við erum saman með tvær hérna, eina 15 ára og eina 18 ára sem er spiluð allan leikinn og ég bara er ótrúlega ánægð með þessar stelpur og framtíðin er svo sannlega björt í okkur, sko. Takk hérlega.